Testing. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah. Para hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita akan meneruskan pengajian daripada kitab Umdatus Salik karangan Al-Imam Ibn Naqib Al-Masri, dan kita sedang ini berada di dalam bab haji dan umrah. Dan hari ini insya-Allah kita akan meneruskan daripada mana kita berhenti pada pengajian kita yang lepas, yang mana kita sedang membicarakan tentang sa'i, dan kita telah sampai kepada apa yang penulis mengatakan wa wajibatus sa'i arba'ah. Kewajipan sa'i itu ada 4 perkara. Ini adalah perkara yang wajib yang dilakukan oleh seseorang yang melakukan sa'i. Yang pertama beliau mengatakan ahaduha an yabda'a sa'ya bis safa. Dia wajib ini memulakan daripada safa. Kalau sekiranya dia memulakan daripada marwah, maka pusingan itu tidak sah, melainkan kalau dia telah sampai kepada safa. Maka wajib ini permulaan itu mesti daripada safa, sebab Allah Subhanahu wa taala mengatakan innas safa wal marwata min sya'airillah. Di sini ada tertib, sesungguhnya safa dan marwah. Dan Nabi SAW mengatakan ibda'u bima ba'da Allahu bih. Mulakanlah dengan apa yang dimulai oleh Allah SWT. Apabila seorang sahabat menanyakan kepada Nabi SAW sama ada nak mula daripada safa ataupun daripada marwah, maka wajib dia mula daripada safa. Fala bada'a bil marwati ila safa lam tuhsab hadhihi al marrah. Seperti mana saya mengatakan tadi, kalau dia bermula daripada marwah, maka itu tidak dikirakan ini sebagai pusingan. Wahina idzin ibtada as-sa'ya, yakni sa'i bermula daripada safa dan bukan daripada marwah. Jadi kalau dia mula daripada marwah, maka jalannya daripada marwah ke safa itu tidak sah, tidak dikirakan sebagai sa'i. Jadi bila ia dikirakan sebagai sa'i? Apabila dia telah sampai kepada safa. Saniha, yang kedua beliau mengatakan qat'u jami'il masafah. Diwajib untuk dia berjalan yakni pada pusingan sa'i kesemuanya. Ini maksudnya melakukan perjalanan sa'i ini daripada safa ke marwah, marwah ke safa, dia ada had-had yang tertentu. Perjalanan yang tertentu. Maka wajib seseorang itu apabila dia berjalan, dia merangkumi the distance. Dia merangkumi the distance yang dia perlu berjalan. Maka wajib dia melakukan sedemikian. Kalau sekiranya dia tidak memenuhi syarat ini, maka tidak sah sa'inya. Falau taraka shibran. Di sini penulis memberikan misal. Walaupun dia meninggalkan satu shibr. Shibr ini mungkin dalam 10 cm ataupun 12 cm. Kecil begini. Ini adalah kita mengatakan shibr. Walaupun dia meninggalkan satu shibr atau aqal minhu, ataupun lebih kurang daripada shibr, lam yasih. Tidak sah sa'inya. Ini maksudnya wajib dia memenuhi semua lapisan ataupun semua distance. Fayajibu an yulsiqa aqibahu bihaitis safa. Maka beliau menerangkan apabila dia nak memulakan daripada safa, maka dia memastikan dia sebelum dia memula daripada tembok permulaan safa, maka kesemua badannya mesti ke belakang. Semua ke belakang mesti ke belakang supaya dia dapat merangkumi distance ini. Fa idza intaha ila marwati alsaqa ru'usal asabi' bi ahaitil marwah. Jadi apabila dia sampai kepada marwah, maka hujung kakinya sekurang-kurangnya telah sampai kepada tembok bagi marwah. Summa idza btada asaniyata alsaqa aqibahu bi haitku, kan sa'i dengan niat sa'i sebelum kita memasuki langkaran safa. Jadi apabila kita melakukan sa'i, maka sah sa'i kita. Begitu juga bila kita nak sampai kepada marwah, kita memastikan kita telah memenuhi syarat yang kita telah sampai kepada bukit di marwah. Jadi zaman sekarang lebih mudah sebab kita ada line ini. Kalau zaman dahulu mereka melihat kepada tembok. Melihat kepada tembok yang menerangkan bila habisnya marwah, bila permulaan bagi sa'i. Maka beliau mengatakan thumma idza btada asaniyata alsaqa aqibahu bihaitil marwati wa ru'us asabi'i bihaitis safa. Ini ibarat menggunakan tembok sebagai tanda bila mulanya safa, bila akhirnya marwah, dan kaki kita mesti melepasinya dan sebagainya. Wa hakadha abda'a
وهكذا يلصق عقبه بما يذهب منه رؤوس أصابعه بما يذهب إليه. Jadi apa yang penulis ini mengatakan di sini adalah wajib ini dia memastikan dia telah merangkumi yakni distance ini itu dengan yakni keseluruhan yakni badannya dan keseluruhan yakni daripada yakni kakinya. Salisuha istikmalu sab'i marrat, dan yang kewajipan yang tiga adalah wajib dia melakukan 7 kali pusingan. Yakni seperti yang ni tawaf. Cuma pusingan yakni bagi sa'i seperti mana kita mengatakan dia berbeza sebab daripada Safa ke Marwah dikirakan sebagai satu pusingan. Daripada Marwah kepada Safa dikirakan sebagai satu pusingan. Maka di sini penulis ini mengatakan yuhsabu zahabuhu minas Safa ila Marwati maratan. Yakni daripada Safa ini ke Marwah dikirakan satu kali Marwah. Wa minal Marwati ila Safa maratan. Daripada Marwah ini kepada Safa dikirakan satu kali. Wa hakadha kama taqaddama. Seperti ini penulis mengatakan seperti mana telah diterangkan sebelum ini. Falau syakka fihi, kalau dia ada syak sama ada berapa pusingan dia sekarang dalam melakukan sa'i, au fi a'dadi tawaf, tak tawafat, sama juga dengan masalah tawaf. Sebab ini semua wajib kita ada keyakinan yang kita telah melakukan 7 kali. Tapi kalau kita syak, dia mengatakan akhadha bil aqal wa kammala. Kita mengambil yakni jumlah yakni yang kurang. Kalau kita syak sama ada kita dah buat 3 ataupun 4, kita ambil 3. Ya, kalau kita disyak sama ada kita dah melakukan 4 ke belum, maka kita mengambil al-aqal, yakni kita mengambil yang 3. Kita tak mengambil yang 4 sebab yang 4 ini kita syak. Kita telah yakin kita telah melakukan 3 pusingan, tapi sama ada kita telah melakukan 4 yang keempat ke belum, maka kita mengambil yang kita belum lagi melakukan yang keempat. Kita kembali kepada keyakinan dan kita menambahkan yang 4. Jadi kita mengambil yang kurang dan kita meneruskan sa'i dan juga tawaf. Tawaf ini hukumnya sama ini. Wajib keyakinan yang kita telah melakukan 7 kali pusingan. Wa rabi'uha, yang keempat penulis mengatakan ayyas'a ba'da tawafil ifadati awil qudum. yakni dia melakukan yakni sa'i selepas yakni tawaf ifadah ataupun tawaf qudum. Selepas yakni tawaf yakni ifadah ataupun tawaf yakni qudum. Tapi kalau sekiranya dia belum lagi melakukan tawaf, sebab tertib ini kita dalam mazhab Imam Syafi'i. Kalau kita lihat ini rukun-rukun haji dan umrah, wajib ini kita meraihkan tertib. Ini berdasarkan dengan hadis Nabi SAW, ibda'u bima bada Allahu bih. Melakukan ini apa yang dimulakan ini oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tetapi dalam haji, ulama kita mengatakan bimu'zamil arkan. Dalam kebanyakan ini rukun, walaupun sebahagian rukun tidak diwajibkan tertib seperti mana nanti insya-Allah kita akan membicarakan. Tetapi kebanyakan ini rukun ini haji diwajibkan tertib. Berkenaan dengan umrah, wajib kita meraihkan tertib. Sebab tertib adalah daripada rukun. Wa ayas'a ba'da tawafil ifadah. Jadi sa'i ini bila kita melakukan sa'i, kalau haji sama ada kita melakukan selepas ini tawaf ifadah ataupun kita melakukan tawaf qudum. Kalau sekiranya kita melakukan haji ifrad ataupun kalau kita melakukan haji ifrad ini misalan, kita masuk ini kepada Makkah, kita melakukan tawaf qudum, sekarang masanya kita sudah boleh melakukan sa'i. Tapi kalau kita melakukan haji tamattu' yang mana kita memulakan dengan umrah, maka kita tidak boleh melakukan sa'i sehingga yakni kita melakukan tawaf. Tawaf yang dikenali sebagai tawaful hajj ataupun tawaf al-ifadah, dan ada syarat-syarat ni bagi tawaf ini yang akan dibicarakan selepas ini. Bisyarti an la yafsila bainahuma al-wuquf bi Arafah. Yani dengan syarat yakni tidak berlaku yakni wukuf yakni Arafah di antara kedua yakni tawaf ini. Dia dengan syarat yakni tidak berlakunya yakni wukuf di Arafah. Sebab yakni apabila yakni berlakunya yakni wukuf yakni di Arafah, maka tawaf yakni al-ifadah ini dia datang yakni selepas yakni apa kita mengatakan wukuf yakni di Arafah. Manakala yakni tawaf yakni qudum dia berlaku yakni sebelum wukuf yakni di Arafah. Maka penulis mengatakan sunnah-sunnah ini sa'i wa sunanus sa'i wa sunanuhu kama ma taqaddama an yakuna ala taharatin wa sitarah. Jadi yang penulis mengatakan seperti mana disebutkan sunnah-sunnah yakni sa'i, sebahagian daripada sunnah telah disebutkan oleh penulis daripada doa-doa yang dibaca dan sebagainya. Dan juga daripada sunnahnya adalah disunatkan seseorang itu berada dalam keadaan suci dan menutup auratnya. Dan ini kita nak kena lihat yakni dengan
lebih terperinci sedikit. Di sini penulis ini sedang membicarakan yakni tentang sunnah sa'i. Jadi beliau mengatakan dalam keadaan suci adalah sunnah. Yakni maksudnya tidak menjadi kewajipan bagi seseorang itu berada dalam keadaan wudu untuk melakukan sa'i. Maka ini berbeza dengan tawaf. Sebab tawaf ini kita mengatakan wajib ini seseorang itu berada dalam keadaan wudu. Manakala di dalam sa'i tidak diwajibkan. Begitu juga berkenaan dengan menutup yakni aurat. Begitu juga dengan menutup aurat. Jadi hukumnya adalah sunnah. Jadi ini membawa maksud wanita dalam keadaan haid boleh ini melakukan sa'i, tetapi wanita yang dalam keadaan haid ini tidak boleh melakukan tawaf seperti mana yang ini kita membicarakan yakni sebelum ini. Jadi biasanya wanita-wanita yang melakukan haji boleh yakni mengambil yakni pil yakni untuk melambatkan haid, yakni dengan nasihat ini daripada doktor. Dan begitu juga kita ada pendapat yang mengatakan hari-hari suci di antara haid dikirakan sebagai suci. Ada qaul dalam madhab. Ini juga boleh diamalkan kalau sekiranya diperlukan. Susah bagi seseorang wanita misalnya ditakuti dia tertinggal daripada rombongannya ini dan sebagainya. Dan dia masih dalam keadaan haid di Makkah dan dia belum lagi melakukan tawaf. Jadi apabila dia mendapati waktu-waktu suci di antara haid, dengan cepat dia melakukan mandi. Dan dia boleh melakukan tawaf ini di antaranya. Maka sah yakni tawafnya dalam keadaan seperti ini. Walaupun pendapat yang mu'tamad dalam mazhab al-Imam Syafi'i, hari-hari suci di antara haid hukumnya adalah haid, tetapi dalam keadaan yakni yang memerlukan dibolehkan seseorang itu mengikuti pendapat yang mengatakan sebaliknya. Jadi ini adalah berkenaan dengan tawaf. Tapi berkenaan dengan sa'i maka tidak ada masalah. Wanita dalam haid ini boleh melakukan sa'i sebab tempat ini bukan dia daripada masjid. Ini adalah daripada bukit Safa dan Marwah. Ia adalah daripada perkara yang berada di luar daripada masjid. Selepas itu penulis menukilkan doa yang disunatkan kita baca, wa yaqula bainahuma rabbighfir warham wa tajawaz amma ta'lam innaka antal azzul akram. Yang ini maksudnya adalah, ya Allah ampunkanlah dosaku, warham, berikan kepada aku yang ini rahmat, wa tajawaz amma ta'lam, dan ampunkanlah yang ini apa-apa yang ini dosa yang kau lebih mengetahui yang telah aku melakukannya. Innaka antal a'azzul akram, sesungguhnya engkau adalah yang maha suci dan lagi maha pemurah. Nah, ini adalah daripada doa yang dibaca yakni bila kita melakukan sa'i. Jadi khulasa daripada doa ini adalah kita minta kepada Allah keampunannya dan rahmatnya. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah. Ini ada ayat daripada Al-Quran, juga disunatkan kita membacanya. Wa fil akhirati hasanah qina adzaban nar wa la qara al-Quran fa huwa afdal. Maka kalau dia membaca Al-Quran juga yakni itu perkara yang digalakkan dan lebih baik. Wala yundabu takrarus sa'i, dan tidak disunatkan kita mengulangi sa'i. Ini maksudnya bila kita dah habis melakukan sa'i, tidak disunatkan kita sa'i lagi sekali. Berbeza dengan tawaf. Tawaf ini kita ada sunat tawaf. Jadi setelah kita melakukan tawaf yang wajib, kita boleh melakukan tawaf yang sunnah berkali-kali. Tetapi bagi sa'i tidak disunatkan kita mengulangi sa'i. Al-khuruj ila Mina. Selepas itu, setelah ini kita melakukan sa'i, ini bagi orang yang melakukan haji. Dia telah melakukan tawaf qudum ini sebagai misal, dia melakukan haji ifrad. Selepas ini tawaf ini qudum, maka dia melakukan sa'i. Selepas itu dia akan menuju ke Mina sebelum masuk ini ke Arafah. Sebab ini rukun yang selepasnya yang besar dalam haji adalah wukuf ini di Arafah. Tapi sebelum itu kita ada berada yakni di Mina. Maka ini adalah perkara yang disunatkan. Fa idza kana sabi'u dzulhijjah, maka penulis mengatakan apabila telah sampai yakni kepada 7 hari bulan yakni Zulhijjah. 7 hari bulan Zulhijjah. Nudiba lil imami an yakhtuba khutbatan wahidatan ba'da salati zuhri di Makkah. Maka disunatkan, sebab Nabi SAW melakukan ini, disunatkan bagi imam untuk melakukan khutbah selepas solat zuhur di Makkah. Jadi kandungan daripada khutbah ini adalah yu'limuhum fima ma baina aydihim, mengingatkan kepada mereka apa yang akan datang selepas ini, minal manasiki, daripada amalan-amalan haji, wa ya'muruhum bil khuruji ila Mina, dan memerintahkan mereka untuk masuk yakni ke Mina keesokan harinya. Keesokan harinya dikirakan 8 yakni Zulhijjah, untuk mengingatkan kepada orang, sebab kebanyakan orang lupa perkara ini.
yakni 8 Zulhijjah sunnah. Kalau kita melakukan haji, sunnah kita berada di mana? Kita berada di Mina. Kita berada di Mina, bukan yakni di Makkah. Kita berada yakni di Mina. Walaupun di sini penulis ini mengatakan kebanyakan orang tidak mengamalkan ini. Maka disunatkan bagi khatib ini untuk mengingatkan jamaah. Yakni untuk pergi ke Mina keesokan harinya. Yakhrujul imamu yaumath thamin. Selepas itu apabila sampai kepada hari yang ke-8 ini Zulhijjah ba'da salatis subhi ila Minan, maka selepas ini solat subuh, maka jamaah haji menuju yakni ke Mina, fa yusalli zuhra wal asra wal maghriba wal isya bi Minan. Jadi mereka berada di Minan dan melakukan solat zuhur, asar, maghrib dan isya sampai malam yakni di mana? Di Mina. Ini adalah hari ke-8 yakni Zulhijjah wa yabitu biha, dan bermalam yakni di Mina. Yakni hari ke-8 yakni bermalam sampai yakni hari ke-9 wa yusalli subha, dan dia melakukan solat subuh pada 9 Zulhijjah di Mina. Fa idza tala'ati syams, apabila matahari yakni terbit ala jabalin biminan yusamma sabiran sara ilal mauqif. Jadi apabila yakni penulis mengatakan apabila yakni matahari yakni telah naik atas yakni ada bukit yang dikenali yakni sebagai Sabira yakni di Minan, maka pada ketika itu para jamaah mula bergerak yakni ke al-mauqif, yakni ke al-Arafah. Wa hadzal mabit bi Minan wal iqamah biha ila hadzal waqt sunnah. Jadi penulis mengatakan bermalam yakni di Mina dan berada di Mina pada waktu-waktu yang disebutkan ini adalah sunnah qad taraka katsirun minan nas. Penulis mengatakan ramai orang pada zamannya meninggalkannya. Begitu juga dengan zaman sekarang. Yakni bermalam yakni di Mina, yakni pada malam ke-9 yakni Zulhijjah, dan melakukan subuh yakni di sana dan bergerak daripada Mina selepas yakni terbit yakni matahari yakni pada waktu isyraq. Ini semua adalah daripada sunnah yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa innahum ya'tuna al-mawqif saharan. Yani penulis mengatakan pada zamannya yakni manusia yang pergi yakni kepada Arafah sebelum yakni fajar dengan menggunakan lilin, sebab ini gelap, menggunakan lilin, maka beliau mengatakan menggunakan lilin dalam keadaan ini adalah bid'atun qabihah. Tidak yakni disunatkan kita melakukan yakni sedemikian. Wa yaqulu fi masirihi Allahumma ilaika tawajjahtu wa liwajhikal karim. Ini adalah daripada doa apabila yakni kita bergerak yakni menuju yakni ke Arafah. Allahumma ilaika tawajjahtu, yakni Allah kepadamu yakni aku menghadapi, wali wajhikal karim aratu, dan kepadamu yakni aku berkemahuan. Faj'al zanbi maghfura, jadikanlah dosa aku dimaafkan, wa haji mabrura, dan haji aku diterima, warhamni wala tukhayyibni, dan rahmatilah aku dan janganlah engkau meninggalkan aku, wa yuksiru talbiyah, dan membanyakkan talbiyah, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, wa dzikr, membanyakkan yakni mengingati Allah, wa doa, berdoa kepada Allah, wa salat ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini semua perkara yang disunatkan. Fa idza wasalu ila mawdi'in yusamma namirah, jadi apabila dia sampai yakni kepada tempat yang dikenali sebagai namirah, sebelum ini masuk ini kepada Arafah, nazalu hunaka, disunatkan yakni berada seketika yakni di Namirah. Jadi sebelum ini masuk Arafah, kita duduk yakni di tempat dikenali sebagai Namirah. Zaman sekarang ini ada masjid ini yang besar yakni di tempat itu. Wala yadkhuluna hina idzin Arafah, tidak masuk yakni Arafah sehingga tergelincirnya matahari, yakni waktu zawal pada hari tersebut, yakni pada hari 9 yakni Zulhijjah. Fa idza zalatis syams fa sunnatu an yakhtubal imam. Jadi apabila tergelincirnya matahari masuk ini waktu zuhur, maka disunatkan bagi imam untuk sekali lagi yakni mengadakan khutbah, melaungkan dua yakni khutbah qabla as-salah, yakni sebelum yakni melakukan yakni salat zuhur. Summa yusalli zuhur wal asr jam'an, dan lepas itu disunatkan melakukan salat zuhur dan asar jama' di Arafah. Ini biasa yang kita melakukan sampai hari ini. Kita melakukan yakni jama' yakni taqdim, wa hiya sunnatun qalla man yaf'aluha aidan. Penulis ini mengatakan dia adalah sunnah, walaupun ramai manusia pada zamannya beliau mengatakan tidak melaksanakan perkara ini. Yang ketiga beliau mengatakan al-wukuf bi Arafah. Jadi kita telah sampai yakni kepada wukuf di Arafah,
InsyaAllah yang ini kita berhenti yang ini di sini. Minggu depan insyaAllah kita akan meneruskan pada bahagian ini. Alhamdulillahirrabbilalamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin.